Sangti Hidi along Women Justice Forum asai hem kimi kangpupon. Vosik niphai hini arni Sarupathar constituency kaparlo Sangti Hidi along Bokajan District Women Justice Forum asai hem kimi kangpupon. Bangso along jaimek ateng pen mei pangchengponsi tiri pe amephi Violet Bey ahin pen sai hem kimi ingpupon. Laso pen aphi HSLC lapen HS along kachepa-ondun bang krepho acharli osomar atum aphan tame archupon. Mei along aluhi aman pen kachetongdun rong asar lapen tiri pe ahin pen kacharli lapen osomar aphan keraikom nangji aputhak jumesen jumesen alam than pajirmiponsi mesen pen mei pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Shen Rongpi nangkepale abirta, Malong News. Social media abitung mate a-channel korte atum aphan akero pipar piklo. Pini itum Diphu Central Committee pen Karbi Anglong Women Justice Forum atum dak Sangti Hidi mate Balipathar along an itum vangsi ladak sonni akemang pen program pensi itum vanglo. Eson abangke ladak la Bokajan District Committee asai hem kangpu lapen isi abangke matric kepass lapen higher secondary kepass atum aphan akorte mate amumar atum aphan karchopon, lahini aprogram pensi pini nelitum dak dolo. Lasi lahini aprogram tame nelitum mesen pen pachun longlo. Lapen kevangjilang nelitum kaporhi osomar aphan mate ove kimi atum aphansi puponji, aphrangsi abangke kevangjilang arni abangke itum Karbi Anglong abangke kacharli ahin abang paphrangpik nanglang lapen chihungpik nanglang. Athe itum kaporhi aphai jongsi komlo pote itum akemang ason sitame chunchedetji. Apotsi non kedamtang anta do-olo, kaporhipon kethek aphai do-olo sitame ansose do-o nanglang pu nelitum aning kachethe pensi kaporhi ke-undun akorte amate amumar atum aphan nelitum alangtum aphan ning aklong pen akachoro pini archopon longlo. Pini neke nelitum dak bang krepho si nelitum a-list longlo, alangtum aphan archopon longlo, pen atehek abangke arve kejang do pen masi nangchetongnedet tahai. Tame alanglitum apharman tame ladak Bokajan District Committee asai hem alongsi nelitum bitekanglo. Lapen parents atum aphan tame kisuman mate osomar atum aphan kosonsi kacheparedun nangji, kacherapdun nangji, osomar kaporhi ahut lahai aputhak tame nelitum pini chethanpon longlo. Labangso aphai abang nelitum abang longlelang. Tame ke-undun atum aphan ansi nelitum archoponlo. Kevangjilang ke Sangti Hidi mate Balipathar ahavar tame mesen mesen result mate rank percentage kelongji aphansi nelitum alangtum pen pini chingki chethanpon longlo. Ansose kapabor-iponji aphan lalo. Tangke nangli Tiripi ameipi ahin pen pini dak Sangti Hidi Bokajan District Women Justice Forum asai hem kangpupon. Pini ning arongpik athema rong asar pen chenglok havar amei lapen kaprek kaprek itum korte lapen ingjir lapen mumar atum sitame dak penang an kachetongpon do, lasi alanglitum pen ardi nangkipidun apot nelitum alanglitum aphan suri suri ning kangsam kardom pi. Ansose si nelitum a-branch tame mate nelitum aru tame kechanponji aphan nelitum abang bor-ipon bomlo lapen labangso Women Justice Forum abangke labangke nelitum ahokpet pensi kedamtang tame klempon bom. Si non nelitum along nangkeklemdunji atum an sitame mate a-branch tin along nelitum kangpupon sitame mesen mephun pen keklemponji mate kachesongponji asat ajat ahin along tame khei apharman along non, kacharli ahin along non, rong rup akesung keso un-e along non nelitum kacharjape aphansi kaike sitame nelitum ke chesik dingsi doponlo. Non malom Sarlas Matemar kachepana aputhak pine ke pachini. Sarmar sarpimar kachekarap atomon ke lake tomon langno. Lapen isi pudam pote lake khei angbong nangkacheparvo lapen khei kachepavirji angthek pusi nelitum abangke pudam. Pi apotlo pulote lahai ke ason kedo akam kali lapen asai kali, amo kevangve asai penang. Lasi kaprek kaprek atum ke khei kepavirji aphan, nongno nangkejoji aphan, bodnam nangkepiji aphan abangke itum akhei aphan ke lata ison do. Si lahai abangke itum kacharli nangji kali, itum kapavir asai si lake okol honggothon det, mohila honggothon det, so-arlo honggothon det pu kali lake. Ladak ke rat Karbi Anglong arat angkangpi anuttin jongjong pensi labaso ma bostu abang kacherepon nangji. Lapen non het jong asorkar atum ke lake isi IPC mate aron kepangdak do. Inut apiso ke-en pen akaprek apiso en tanglo pote ningkan throksi ke jail dam nangji. Lapen adai tu nangji pu aron sitame selamponlo. Non dobom asorkar atum ke sitame laso aron, aso asorkar, aso bangso aron kebi abang ke lake es pasuli ma pasuli le ma ke lake sorkar atum si chinilo pen lake court atum si chinilo. Sitame laso angdeng along itum akhei atum abang sungdunde nang lapen pudunde nang. Kali pulote itum therak meme angdeng si dokokji. Lahai abangke itum along ke nangkele nangji atomon kalilang. Athe itum ke khei long aso penak, pini penak kopisi choi ma halasi matha nangji. Esomar aphan pisi pacharli men halasi matha nangji. Lahai asai langno ke kamatha ke lake akethe keding atum pen chenglok, komane kachoklem atum pulote hala abangke amethang akhei aphan chelangrop, amethang akhei aphan kachepavirji angdeng asai lo pusi nelitum abangke alangtum aphan jong nangkokji. Choklem abang aling lapen chomatha dam aling sitame. Halalo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.